birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday po, Pastora. Greetings from Siargao. God bless po. Today we are blessed na you are part of our lives and you are a blessing. You are an inspiration to others. You are a mighty warrior. Ati padadjuna an imo pagpangalagad sa Ginoo, padadjuna ang imo nasugdan. And I believe as what God promised to us na He will fulfill what He started in our lives with God. We started with God and we will end with God. So my prayer na God will continue to bless you spiritually, emotionally, physically, financially, mentally, sa nanaspito sa imong kinabuhi. Ang Diyos magapanalangin kanimo sa imong pamilya, sa imong relationship with your friends and your members. And I'm so blessed na kanang na maka-share, maka-agree sa imo today. So today we love you so much and you are in our hearts and in our prayers. And salamat at tana na kanang mag-enjoy ka nining adlaw and with your family and members. So, happy birthday! Pastora. Happy Enjoy your day. birthday! Love you! God bless. Greetings from us. Love you. Pastora Ludy, happy birthday. Grateful kaayo mi ni Pastor Mai sa imong kinabuhi. Salamat kaayo sa makanunayong suporta. Labi na gyud sa mga pagpaluyo, sa mga pag-ampo sa imong mga advices. Thank you kaayo Pastora. You are such a great blessing to us. May the Lord continue to bless you and keep you, and you will continue to expand and extend your territory. Bless you with long life, joy and peace mo overflow sa imong family. Thank you kaayo Pastora, ang Ginoo magbalos magapanalangin kanimo. Enjoy your day. Happy birthday Nainay. We miss you. We love you. We truly appreciate you, Pastora Ludy. Bye-bye. God bless. Ituihan ang atong mga kamot ng Pastora. Lord, hallelujah. Lord God Almighty, daghang kayong salamat o Diyos karong taknag sa kabuntagon. Una sa tanan, iluwi ang among mga kasing-kasing o Diyos. Lord, sa ilo kami sa mga kanapasan, asamang kami nagkulang kanimo Diyos. Lord, iluwi kini o Diyos aron ang among mga pagdaigong, ang among mga pangilyo. Ikaw ang tapos nga daygon kay ikaw ang hari sa mga hari. Salamat sa tanan o Diyos. In Jesus' mighty name this we pray. Amen.